Ko e kole ke mou kātaki fakamolemole mo e kiʻi palopalema fakatekinikale naʻe hoko motuhia ʻa e polokalama, pea mei he tafaʻaki ko eni, ʻo motuhia atu ʻa e polokalama he konga ko eni, ka ko eni kuo ma toe foki mai pea mo e faifekau, ko e ʻuhinga ke hoko atu ai ʻetau polokalama. Faifekau, ko eni kuo toe moʻui mai ʻa e neti ke hoko atu ai ki he polokalama. ʻIo, ka fai ke maʻu pe naʻe ngata ʻeta, ʻa e motu ʻi fē, Solo. Ka ko e ta toe foki pē ki he konga ko ē ki he fakatonutonu ko ē ʻa e ʻOtua, ē? Ko ia. Ta foki pē ʻo lelei hifo ia he ʻoku ou tui ko e naʻe mate ʻo ofi he tafaʻaki ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe fai ai ʻa e veipā, ʻa e kau faleʻi hala. Pea ka ke manatuʻi ʻoku kei ʻutangi pē. Kei ʻutangi pē ʻe Siope taʻelea koeʻuhi. Ka ko e meʻa ko ē ki heʻene tuʻu malele, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku malele, ʻoku tui ki he kau faleʻi, ko e meʻa pē ʻoku hoko heʻetau fononga ʻi he tui. Ko ia. Pea naʻe ʻi ai leva e foʻi kaveinga lalahi ʻe ua, ko e fakahā ʻe he ʻOtua hono langilangi, ko e ʻuluaki kamata eni, ke hā mai e ʻOtua. ʻO hā mai e ʻOtua ʻo ne hanga fakamoʻoniʻi he meʻa ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua moʻui ʻo Siope, pea ʻoku tui ki ai, pea ko ia naʻa ne hanga ʻo fehangahangai mo Sētane, ʻo ne fakahā ki ai, heʻikai ke ala ki heʻene sevāniti. Pea ko hono ua, ko e fakahā ʻe he ʻOtua hono lahi. Ko hono langilangi pea mo hono lahi, ko e ongo mafai lalahi ia ʻo ha tokotaha Kalisitiane kuo ne mātā hono langilangi, pea mamata ki he lahi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku hanga leva ʻe he foʻi mafai ko eni ʻe ua ʻo fakatonutonu ʻete ngāue kotoa pē ʻi he lotu, ʻi he lea, ʻi he malanga, ʻi he fakaanga, ʻi he tukuhifo. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku ke fai, ʻoku fakaʻatā he ʻOtua e malaʻe ke ke lea, fakaanga, ʻi he meʻa kotoa pē, kae fai kotoa pē ʻi hono langilangi, pea fai kotoa pē ʻi hono lahi. Ko e lahi ange ʻa Siope ʻi hono kuohili, maʻu ia ʻi Siope vahe 42 veesi 1 ki he 6, 42 1 ki he 6, pea mo 42 1, 7 ki he 17. ʻA ia ko e vete pea mo e fakatomala. Pea ko hono ua, ko e tāpuakiʻi ʻo Siope ʻo toe lahi ʻānoa ange hono kuohili ʻi hono kuonga kimuʻa. Ko e ngaahi meʻa mālie ʻa ia, ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku ʻuhinga pē ki ai, ʻa e ʻuhinga ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mālie ʻaki eni. He ʻoku pehē he tokolahi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tangata ia ko Siope, ka ʻoku fai ʻa e lau ki ai ʻa e Tohi Tapu. ʻI he ngaahi potu tohi kehekehe, ko e fakamoʻoni ia, naʻe ʻi ai e tangata ko Siope, ʻoku moʻoni e piokālafi ʻo Siope mo hono hisitōlia, pea ʻoku moʻoni ʻene masiva mo hono fakaʻauha, pea moʻoni mo ʻene koloaʻia ʻo lahi ange hono konga kimui. ʻA ia, maʻu kotoa ia ʻia ʻIsikeli vahe 14 veesi 29, Sēmisi vahe 5 veesi 11, pea mo Siope vahe 1 veesi 1 ki he 8, pea mo Siope vahe 2 veesi 3. Naʻa ne moʻumoʻua ʻa Siope vahe 1 veesi 3, ʻo lahi ange ia ʻi hono kuohili. Ko e ngaahi meʻa kau, ko e ngaahi kaungāmeʻa ʻo Siope, ʻoku ʻomai ʻenau ngaahi fakakaukau ʻo fakahā ʻenau loto hohaʻa, ka naʻa nau nofo atu kinautolu ʻo fakaangaʻi. Ko ʻenau ngaahi lau mo ʻenau ngaahi tali naʻe fai kia Siope, ʻo nau lau ʻe nautolu ko Siope fuʻu lahi ʻene fakafepaki, pea mo ʻene hanga ʻo fakafepakiʻi e ʻOtua. Ko e sio pē ia ʻa e kau tama faleʻi. ʻA ia ko e kakano pē ia e tohi ko ʻenau veipā pe ʻoku moʻoni koā ʻa e ʻOtua. Aʻu mai ko ē ki he veesi vahe 38, hanga he ʻOtua ʻo fakamahino ʻa ʻene ala ke ne hanga ʻo fakatonutonu e kau faleʻi ʻo Siope. Manatuʻi ʻi he taimi ni kuo mātā ʻe Siope langilangi e ʻOtua, pea ʻikai ngata ai, ka kuo ʻilo ʻe Siope ʻa e lahi ʻo e ʻOtua, he kuo hā e ʻOtua kia Siope. ʻO ne ʻoange ai ʻa e meʻa ko eni. Ko e fehuʻi ʻi he houhau ʻa e ʻOtua ki he kau faleʻi ʻo Siope. Tali mai ange, ko hai naʻa ne velo e pou ʻo e ʻunivēsi? Ko hai naʻa ne velo ʻa e ngaahi pou ʻo e ʻunivēsi? Pea ko hai naʻa ne folahi ʻa e langi? Pea ko hai naʻa ne fua e māmani? Maʻu kātoa ia ʻi he 42 veesi ʻuluaki ki he 6, 42, 7 ki he 17. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e fakamahino ia ʻe Siope, ʻe he ʻOtua kia Siope, ʻoku kei haohaoa ʻa ʻene tui, pea mo ʻene falala ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa kau kia Siope, naʻe ʻomi hono ngaahi kaumeʻa ʻo fakahā ʻenau ngaahi loto hohaʻa, pea naʻa nau nofo atu ʻo fakaangaʻi foki. Ko ʻenau ngaahi lau mo ʻenau ngaahi tali naʻe fai kia Siope, ko e konga lahi ia ʻo e tohi, naʻe pehē ʻe hono ngaahi kaumeʻa, ko e tangata fakalielia Siope, hūfanga he fakatapu. Ka naʻe ʻikai ke, ko e ʻuhinga ia hono fakamamahiʻi ʻe he ʻOtua. Naʻe feinga heni hono kau faleʻi ke afeʻi ʻa Siope, kae tautefito kia ʻIlaiū, ne kiʻi ongoʻi ʻe ʻIlaiū ʻoku kiʻi māmālohi mai ʻa e moʻoni ʻo e tui ʻa Siope mo ʻene kaveinga ngāue, pea tuʻu e tama ko eni ʻo kiʻi afe ia. Pea mei he kau faleʻi ʻo kiʻi lafilafi atu ia ʻo fakamatala kia Siope ʻoku moʻoni kotoa e ngaahi meʻa kotoa ʻene kaveinga ngāue pea mo ʻene tui. Kae kehe, ko e ngaahi supiesi ia ʻoku lea ki ai ʻa e tohi, fekauʻaki pea mo Siope, mo hono ngaahi kaungāmeʻa, nau lau koeʻuhi ko e supiesi lalahi ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakatotolo ʻa e kau, ʻo kau ki natula, lau ki he fetuʻu, lau ki he laʻā, māhina, mo e fanga manu, mo e ʻakau, maka, ngaahi puleʻanga ʻe fā, puleʻanga ʻo e manu, puleʻanga ʻo e ʻakau, pea mo e puleʻanga maka, pea mo e puleʻanga ʻo e tangata. Kātoa, kātoa ngaahi meʻa ko eni. ʻOku fakamoʻoni ʻe he tohi ʻa Siope, ko e fokotuʻutuʻu māʻolunga kotoa, kotoa ia ʻa e ʻOtua naʻa ne faʻu ʻaki ʻa e ʻunivēsi. Aʻu mai e fakaanga foki mo ʻenau ngaahi fakaanga ki natula, matangi, laʻā, māhina. Kātoa, kātoa ngaahi meʻa ko ia, maʻu kotoa hono ngaahi fakamoʻoni ʻi he fakamatala ʻa Siope vahe 38 mo e 39. Ko ia ai naʻe ʻikai ke lava ʻe Sētane ke fai ha meʻa, naʻe ko e ngaahi meʻa ena naʻe fai e fakatotolo ki ai, hili hono fakatotoloʻi ʻo maʻu moʻoni kātoa ngaahi meʻa ko ia, pea naʻe fai leva e hoko atu e kau fakatotolo kia Sētane. ʻO nau fakatotolo pea nau maʻu ʻo fakahaaʻi ai, ʻoku moʻoni ʻa Sētane, ʻoku moʻoni e tēvolo, ʻoku ʻi ai hono ivi mo hono mafai, ka ngata pē ia ʻi māmani. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi mafai ʻe taha ʻo Sētane te ne lava ʻe ʻatā ki hēvani. Langi fakaheli kotoa. Meʻa kotoa pē ʻa e tēvolo, ko e taumuʻa pē ko hono puleʻanga ko heli. Meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua, ko hono taumuʻa, ko e hū ki he puleʻanga taʻengata, maʻu e fiefiaʻanga taʻengata. ʻI he ngaahi meʻa ko ia kuo fakangofua ʻe he ʻOtua. ʻE Solo, mahalo ko e kātoa ia e tohi Siope, pea ʻoku ou fakamālō atu, kae fakafoki atu, koeʻuhi. ʻIo. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e kakato e tohi ʻa Siope, ʻoku kei toe pē ʻeta taimi, ʻe Faifekau, ka te u toe ʻoatu pē kiate koe, ʻoku ʻikai ke u mamata hifo kuo ʻi ai ha fehuʻi kuo fehuʻi mai ʻi he supiesi ko eni kuo ta talanoa ki ai, he ngaahi puipuituʻa ʻo e ngaahi tohi ko eni kuo ta talanoa ki ai, tohi ko eni ʻa Siope he ʻaho ni. Ka te u fakafoki atu pē Faifekau, ko e ʻuhinga naʻa ku ʻi ai pē ha meʻa ʻoku ke loto ke hoko atu ki ai, he kiʻi toenga ko eni taimi ko eni, toe ʻeta miniti ʻe 10, ʻa ia ʻoku kei toe lahi pē ʻeta taimi ke fakahoko atu ki ai. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, ka ʻoku ou tui, ta kiʻi kamataʻi hifo e tohi Saame koeʻuhi, he ko e tohi lahi eni, pe ko e tohi, ko e vahe lahi eni, ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ko ha tokotaha pē naʻa ne faʻu e tohi, ka ʻoku ʻasi ia ʻi he tohi Saame, naʻe lahi, tokolahi e kau fatu Saame. Sai, ko e Saame ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he Tohi Tapu kātoa. ʻA ia ʻoku ʻasi ʻa e tohi Saame ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko e hingoa, ta kamata taua ko eni ʻoku ʻikai ke ta kamata he supiesi, ka ʻoku ta kamata he tohi. Manatuʻi, ʻoku ta mafuli māmālie mai he taimi ni ʻo lele taua he foʻi pupunga lea, pe ko e foʻi tuʻunga lea ʻo e kau tangata ia ʻo kamata pea meia Siope, Saame, Koheleti, Hiva ʻo e Hiva, Palōvepi, kātoa kātoa ia ko e kau punake ia. Pea ʻoku ke manatuʻi, ke ta hopo ko eni ki he tohi Saame, fakatokangaʻi ʻoku kamata ke liliu mālie, māmālie ʻeta siate folau, mei he fakamatala hisitōlia, ʻo ta ʻalu taua he puipuituʻa, ko e fakamatala fakataʻanga, pe ko e fakahiva, pe fakapunake. ʻA ia, ko e hingoa, ko e foʻi lea Saame, ko e lea fakaKalisi ia. Pea ʻoku ʻuhinga ia ko hono hivaʻi. Ko hono hivaʻi ʻo ha hiva ʻo ʻalu fakataha mo e meʻalea filo, mo e meʻalea filo. Ko ia ai, neongo ko e ngaahi Saame naʻe fatu ko e ngaahi maau, ʻoku toe ʻuhinga foki ke hivaʻi. Fakatokangaʻi ē Solo. Kamata eni ia ke ta hopo mai taua ki he tohi Saame, kuo ta ʻalu taua ki he tafaʻaki ko eni ʻo e faiva fakahiva, kau tama faʻu hiva, punake, tā meʻa, ta ʻalu taua ai. Ko hono ʻuhinga he naʻe ō fakataha e meʻalea ia ʻi he tohi Saame, pea mo e ngaahi meʻalea. Pea ʻikai ngata ai ko e ngaahi Saame naʻe fatu, ko e ngaahi maau. ʻOku toe ʻuhinga pē foki ia ko hono hivaʻi, hivaʻi kinautolu. He ko e ngaahi himi, pea mo e ngaahi lotu. Ko ia, ko e tohi ʻoku ui ko e ngaahi Saame, ko hono moʻoni ko e tohi himi ia ʻa e kau Siu. Ko e ʻuhinga ia e tohi ʻa e Saame, ko e tohi hiva, pe ko e tohi himi ia ʻa e kau Siu. Pea, ko e Tohi Tapu faka-Siu. ʻOku ui ai e ngaahi Saame ia ko e Tehilimi. Tehilimi, ko e foʻi lea faka-Hepelū ia. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e fakafetaʻi, pea ki he lahi taha ʻo e ngaahi Saame, mo e ngaahi hiva. Pea mo e ngaahi hiva fakafetaʻi. Ko e supiesi. Ko ʻeta toki aʻu hifo taua eni ki he supiesi e tohi Saame. Ko e supiesi e tohi Saame, ko e ngaahi hiva ʻo e fakamālō. Meʻa mahuʻinga ia ke tau ʻilo. Ko ʻene malanga pē ʻa motuʻa malanga pe ko ha faifekau, ko e potu folofola malanga ko e Saame, mahino leva ʻe hiki ia ki he ʻēlia ʻene malanga ʻaʻana ʻo ʻalu ʻi he malaʻe fakamūsika, ʻalu he hiva, pea mo e fakamālō, ʻa ē ʻoku hā kotoa ia ʻi he foʻi Saame ʻe 150. Pea ko e supiesi pē ia ʻo e tohi Saame, ko e hiva pea mo e fakamālō. Ko e taha ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi. Mālie ʻaupito e fehuʻi ni. He ʻoku tokolahi ʻa kinautolu naʻa nau fatu ʻa e tohi ni. Naʻe tokolahi mo kehekehe ʻa e kau fatu ʻo e ngaahi Saame ni. Pea ko e meimei, ko e vaeua ʻo e fatu, ko e fatu ia ʻa Tēvita. Manatuʻi foki Solo ko e foʻi Saame ʻoku 100 ki he 150. Ka ʻoku fakamahino ia ʻi he, ʻoku fakamahino Saame ʻe 73. Tēvita ʻataʻatā. Sio ko e konga lahi pē ia Saame mei maʻu kātoa pē Tēvita. ʻA ia ko e foʻi Saame 73. ʻA ia ko e 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Tēvita. Pea hiki mei he 9 ki he vahe, ki he 11, Tēvita. Lele mei he 11 ki he 32, Tēvita kātoa ia. 34, Tēvita. 51 ki he 65, Tēvita. 68 ki he 70, Tēvita. 86, Saame 86, 101, 103, 108 ki he 110, Tēvita. 122 ki he 1, Tēvita. 124, Tēvita. 133 ki he 138, Tēvita. Kātoa, kātoa, feʻunga mo e foʻi Saame 73, fatu kotoa ia ʻa Tēvita. Pea ko hono ua, ko e tangata punake pe ko e sekelitali ʻo e temipale naʻe ui ko ʻEsafe. Ko ʻEsafe ko e tokotaha ia ongo, tokotaha naʻe falala kia Tēvita, ʻo tuku ki ai ngaahi meʻa fakahiva. ke tokangaʻi ʻe ʻĒsafe ʻo fakatatau ki he taimi ʻo e kātoanga ʻa e kau Siu. Pea ʻo ne teuteu e ngaahi hiva ko ia. Ko ʻĒsafe ko e haʻu pē mei he haʻa ʻo Mōsese pea mo ʻĒlone. ʻA ia ʻoku ui ko e haʻa Līvai. Ko e haʻu pē ʻa ʻĒsafe mei he hako ko ia. Naʻe feʻunga mo e foʻi Saame ʻe 12. Naʻe faʻu ia ʻe ʻĒsafe. ʻA ia ko e 50 ʻĒsafe. Pea 73 ki he 83, foʻi Saame 10 ko ia ʻĒsafe. Ko e tokotaha ia, ko e tokotaha eni ko Hēmani. Ko Hēmani naʻa ne faʻu e foʻi Saame ʻe taha ko e 88. Saame 88. Ko e Saame ia ʻa Hēmani. Saame 89, Saame ia ʻa ʻEtani. Saame 90, Saame ia ʻa Mōsese. Haʻa Kola, ko e foʻi Saame ia ʻe 10. 42 ki he 49 pea mo e 84. 85 mo e 87. Kātoa e foʻi Saame 10 ko ia, ko e faʻu ia ʻe Haʻa Kola. Pea ko e fakaʻosi leva, ko e kau tangata ʻiloa, hangē ko Solomone, Hesekaia, ʻĒsela, Hakeai, mo Sakalaia, ʻoku ngali naʻa nau fatu ʻa e niʻihi ʻo e ngaahi Saame ni. Ko e taha, naʻe fatu fakakū ʻa e tohi ni. ʻOku ʻikai fakapapauʻi pe hā ʻa e taʻu naʻe fatu ai ʻa e tohi ni. He ʻoku mahino pē ia naʻe taimi kehekehe ʻa hono fatu. Ko ha ngaahi teauʻi taʻu. Teauʻi taʻu ʻa hono fatu e ngaahi Saame ni. Ko e taha, ko e Saame 119. Ko e Saame ko ia, ʻa ia ko e Saame 119, ko e Saame lahi taha ia. Lōloa taha ʻi he tohi Saame. Ko e fatu e tohi Saame ia ko ia, ko e fatu ia ʻe ʻĒsela. Fatu ia ʻe ʻĒsela. ʻI he taʻu ʻe 1000, hili hono fatu ʻe Mōsese ʻa e Saame 90. Solo fakatokangaʻi ange ʻa e foʻi Saame ko eni ʻe ua. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga ʻoku hū mai ai he hisitōlia. 119 ko e faʻu ʻa ʻĒsela, taʻu ʻe 1000 kimuʻa. Fakatokangaʻi e tohi Saame, ʻe ngofua leva ʻeta aʻu ki he tohi Saame, ke ta toe foki ki mui ki he ngaahi taʻu ne ta ʻosi paasi mai ai, ko hono ʻuhinga ko e ngaahi fakatupu ia he ngaahi taʻanga. Ko e taʻanga kotoa pē naʻe faʻu kimuʻa, kuo pau ke ta toe foki ai. Pea aʻu foki, ko e Saame 119, ko e Saame naʻe fatu ʻe ʻĒsela ʻi he taʻu ʻe 1000 kuo hili, hili ʻi he fatu ʻe Mōsese ʻa e Saame 90. Ko e Saame 90, ko e Saame ia naʻe fatu ʻe Mōsese, ʻa ia ʻoku ngāueʻaki he ngaahi siasi ko e Saame ʻo e putu ʻo e ngaahi meʻa fakaʻeiki. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga maʻu ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Ko e Saame ko ia, ko e fatu ia ʻa Mōsese tonu. Pea ʻi he taʻu ia ʻe 1000 kimuʻa meia ʻĒsela. ʻA ʻĒsela kimuʻa ʻi he fatu ʻe Mōsese ʻa e Saame 90. Ko e tātānaki fakataha ʻo e ngaahi foʻi Saame foʻou. Kau eni subject foʻou hū mai he tohi Saame, ko hono tātānaki ʻo e ngaahi foʻi Saame foʻou. ʻA ē naʻe fatu fakakuonga. ʻOku ʻi ai ʻa e tui mo e fakamoʻoni pau. Naʻe fatu fakakulupu, pea tātānaki ia ʻo vahevahe ki ha kulupu lalahi ʻe nima. Solo, ko e foʻi meʻa moʻoni eni, pea ʻoku hā pē ia he tohi Saame. Naʻe hanga ʻe he kau Siu tupu pea mei he tō kehekehe ʻa e taimi, pea ʻikai ngata ʻi he taimi ka koeʻuhi, ʻosi atu e ngaahi lau taʻu, ʻosi atu e senituli, pea hū ʻa e ngaahi fatu. Pea nau hanga leva ʻo tātānaki e ngaahi faʻu ʻo e ngaahi Saame foʻou, pea nau hanga leva ʻo vahevahe ke fakakulupu, ko hono ʻuhinga, pea ʻoku pulia leva ʻi loto ai ʻa e kaveinga pe ko e supiesi ʻa e tangata punake kotoa pē ʻene kehekehe. Pea ʻosi ko ia pea nau hanga nautolu ʻo tātānaki ʻo fatu, ʻo nau hanga nautolu ʻo vahevahe lalahi ki he foʻi kulupu ʻe nima. ʻA ia, ko e foʻi kulupu ʻe nima ko ia. Naʻe tātānaki ʻe Solomone ʻa e kulupu ʻe taha. Fāmili ʻo Kola ʻi he haʻa Līvai ʻa e kulupu ʻe taha. Hesekaia ʻa e kulupu ʻe taha. ʻEsela mo Nehemaia ʻa e kulupu hono fā mo e kulupu hono nima. Ko ʻEsela ia mo Nehemaia ʻi he kulupu fā pea mo hono kulupu nima. Sai, te ta kiʻi sio leva ki ai, ki he ngaahi kulupu, ka ta toe foki mai ʻo fakamāʻosi atu ē, ka ko e ʻuhinga ʻene hū he taimi ni ke ta fakamoʻoni. Ko e kulupu ʻuluaki, naʻa nau fakaleaʻi pē nautolu ia, ko hono, ʻoku ui ia ko e puka. Puka ʻuluaki ki he puka nima. ʻA e vahevahe ko ē he kau Siu. Ko e ngaahi Saame kau ki he tangata. Kātoa, kātoa e ngaahi Saame ʻoku kau ki he faʻahinga ʻo e tangata. Nau hanga leva ʻo fokotuʻu ia ʻi he vahe ʻuluaki ki he vahe 41. ʻA ia ko e ʻuluaki konga ia. Konga hono ua, pe ko e puka hono ua ʻo e ngaahi Saame, naʻa nau hanga ʻo fakatahaʻi kātoa, kātoa ʻa e ngaahi Saame mo e ngaahi punake mo e faʻu mo e taʻanga mo e hiva mo e lotu mo e fakafetaʻi, ʻa ē ʻo kau ai e puleʻanga ʻo ʻIsileli. Pea nau fakamāʻopoʻopo ia ʻo fokotuʻu ʻo kamata e 41 ki he 72. ʻA ia ko e puka hono ua ia. Puka hono tolu, ko e ngaahi Saame kau ki he hū. Saame kotoa pē ʻoku kau ki he lotu, hiva, fakafetaʻi mo e hū. Pea nau fakamāʻopoʻopo ia ʻo tuku ia ki he vahe 73 ki he vahe hono 89. Pea ko e puka hono fā, ko e ngaahi Saame kau ki māmani. Ko e Saame mo e taʻanga kotoa pē ʻo felāveʻi mo māmani, mo natula, mo e fakatupu, mo e meʻa kotoa, kotoa pē ʻi he fakatupu ʻa e ʻOtua. Nau hanga leva ʻo fokotuʻu ia ʻi he Saame 90 ki he Saame 106. Pea ko e puka hono nima, ko e ngaahi Saame kau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa ko e Saame kotoa pē naʻe faʻu ʻe ha punake, fekauʻaki mo e folofola ʻa e ʻOtua, nau fakamāʻopoʻopo ia, maʻu kotoa ia ʻi he Saame 107 ki he 156. Fakatokangaʻi ange, ki he 150. Fakatokangaʻi ange, ko ʻene kātokātoa ia foʻi vahevahe lalahi ʻo e tohi Saame. ʻOku feʻunga ia mo e foʻi puka ʻe nima. ʻUluaki puka, ko e ngaahi Saame kau ki he tangata. Puka hono ua, ngaahi Saame kau ki he puleʻanga ʻo ʻIsileli. Saame hono tolu, kau ki he hū, pe ko e lotu, pe ko e fakafetaʻi. Pea ko e puka hono fā, ko e Saame kau ki māmani. Meʻa kotoa pē ʻoku fakamāmani, maʻu ia ʻia 90 ki he 106. Pea ko e puka leva hono nima, ko e Saame kau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa kotoa pē fekauʻaki fakalaumālie. Meʻa kotoa pē fekauʻaki mo e ʻOtua. Hono ʻAlo, kau pēteliake, kau palōfita, kau ʻaposetolo, ʻo aʻu ke foki kia Sīsū Kalaisi, maʻu kotoa ia ʻi he Saame 107 ki he 150. Sai. ʻI he tuʻu ko e taimi ni, Solo, ko u pehē ke ta ngata muʻa ʻi he vahevahe lalahi kae faingofua ʻeta foki mai ʻo fakaʻosi e tohi, koeʻuhi ʻoku feʻunga pē ia ʻeku vakai hifo kuo ʻosi ʻeta taimi. ʻE Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō atu he lava ko ia ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui mahalo kapau ko ha meʻa ʻoku ke loto ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻeta polokalama he ʻaho ni, ka ta toki hoko atu he uike kahaʻu. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, ko e meʻa lahi pē ʻa e fakaʻamu ʻa e polokalama ni, koeʻuhi ke ta tomuʻa kole fakamolemole pē taua ki he kakai pea mo e kau fanongo, koeʻuhi ʻoku ʻikai makatuʻunga e polokalama ni, ko e ʻuhinga ko ha lau lei polo. ʻOku ʻikai ko e laumālie e polokalama ni. Pea ʻoku ʻikai ko e laumālie e polokalama ni ke lau siasi, pe lau ako, pe lau toketā, ʻikai. ʻOku fakamānavaʻi he laumālie ia e folofola. Pea ʻoku ʻi he tangata kotoa pē ia e folofola. Ko hota fatongia pē taua ia, ʻoku ta fakakakato ʻaki e polokalama ni, ko ʻeta fakakakato pē koeʻuhi ko e ngafa ui, Ko e fatongia pē naʻe ui ʻe he Laumālie ke foki ki he puipuituʻa ʻi he polokalama, ko hono ʻuhinga he ʻoku lahi e fepakipaki hono malangaʻi ʻo e kosipeli ʻo tupu ia mei he ngaahi tui fakatokāteline, pe ko e tui ko ē ʻo e konisitūtone mo e lao, kae mole hono laumālie e folofola, ko e pau ke tau ongoʻi ʻoku tafe melino mo e feʻofaʻaki ʻi hotau loto mo hotau laumālie ʻo aʻu foki ki he siʻi fānau Tonga kotoa pē. ʻOku ou fakamālō atu ki he Tama Tuʻi kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā hono fale, kae ʻumaʻā e kau nōpele mo e kau houʻeiki palēmia, pea mo kinautolu kotoa pē kau minisitā. Fakamālō atu ki he kau taki lotu kotoa pē. Fakaʻapaʻapa lahi mei he polokalama ni, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ta tuʻu kehekehe ai, ʻoku ʻikai ko e laumālie ia e polokalama ni. Fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou afe mai ʻo tau ʻinasi ʻi he tēpile fakalaumālie ʻo e pongipongi ni. Fakamālō atu kiate koe Solo, pea mo hoʻo polokalama viponi, koeʻuhi ko hoʻo fakaʻatā mole ho taimi, pea mo hoʻo meʻangāue, ke fakaʻatā e finangalo ʻo e ʻOtua, ke tuku atu ki māmani. Pea ko e fakatokanga pē mei he polokalama ni. Fakamanatu pē lau ʻa Paula, mahuʻinga, ʻilonga meʻa ʻoku lelei, ʻilonga meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga meʻa ʻoku totonu, ʻilonga meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻilonga ha meʻa ʻoku taau pea mo e melino ke tau nofo melino ai. Pea ko e meʻa kotoa ia ke tau tokanga ki ai. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō lahi atu ʻi he lava e polokalama ko ia ki he ʻaho ni, fakamālō atu kāinga kotoa pē, mou kau mai, pea muimui mai heʻetau polokalama, pea mo e fakaafe kiate kimoutolu, taimi tatau pē ʻo e uike kahaʻu, ka mou meʻa ā.